Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq cawqdeuq hawr-eu, aqpiq aqbawr aqma aqda deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq khar ir khar lar gar bi khaw teq bi khaw pir-eu gharduq laer Miqyaer nae baetaq-euq ghaqkhaer deuq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer laer kur-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, aqdui khar ir khar lar gar bi khaw pir-eu gharduq mqtav ghaqkhaer deuq-anr Miqyaer nae dawq bif taef-a. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq nawq-anr ciqdir taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar kakhof-awr, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer siqnya-eu deuq-anr ngar khawpir naeq ma. Ngaq-anr gaq-eu deuq ngaq-anr kur ngae, ngar narhaq naeq ma. Aqyawfmaf shaq ngae yanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr kakhof-awr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zirbaw zirya-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq aqgar nae oe-euq ta. Maqngeur nar, aqgar nae dovlar taq. Aqsurghaq nae aqyawfmaf-anr bae-euq ta. Tiq, Miqyaer nae bae-euq mae. Nyiq, mqmir heu maqbae minav-aer nae baetaq-euq mae. Smr, mqtav ghaqkhaer armyavni jawr-eu maqsiq. Aerkhawf, myaq duidui-eu mae. Oe, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr aqjeq-eu gharduq baetaq ta laer aer nar, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 148 yawnyir 2 hawr-eu 5, yawhuiq 148 yawnyir 2 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf hawr-eu, aqyawf-euq mqtav guirmaf dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Nanrma bala dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqguir kharcaeq-eu dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Gordui dui-eu mq deuq aqyawf-anr jaceuq-awr, mq-euq khoertav paw jav-eu ircuf deuq khawf aqyawf-anr jaceuq-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Aqyawf-euq khaqmae nae dawq bif-awr, aqyawfmaf-anr bae-euq mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq deuq lafkhoer, aqyawf nae maqbaetaq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawf-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mae. Daef-eu jeq khoer-aq, tsawrhaq-euq yawshaef mae. Yawshaef khoer-aq, yawyanr lafkhoer byaluf mae. Yawyanr-aq, yawshaef khoer-anr maqghaqler-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, nawmaf jawrgar keuvle-euq uqtaf, mirtsaq khoertav doeni arsiq siqlar huiqlar luf-eu lof-aer, nawmaf yagaq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqdir yasiq-eu ngaenan-anr nae, nawmaf-euq lafkhoer khawf arsiq siqlar huiqlar luf mae laer, Pawrluv Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoer uqtaf, dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer lafkhoer arhu nae yaftaq-euq khoerjeq aqjox-aer byanlar luf-eu garkawv, tsawrhaq dawqtawvluf-anr byacaevni panmaeq naeqni khawf, aqyawf guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq Aqda mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma. Aqdui-euq Sanqpaq khawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeuflar-awr, aqdui-aq, aqyawf baqdanae daefluf-eu ma. Khoermirnae, nymq-mr aqdui-anr ircuf shawr-eu jeq nae bibuq-ir laf-eu mae. Ircuf shawr-eu laer aer-eu-aq, ghawrmawr-anr laef-eu jawflaf ni ghae-eu jeq-anr tsiqshawr gar aer-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur-euq maeqshi siqnya-eu nuima shawrlar gar aer-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mq-anr ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. mqtav ghaqkhaer maqaer, uvlanr-eu deuq maqaer, baoq huiq-eu deuq maqaer, aqyawf-euq lafov jawrluf mae. Tiqnan keuvlar ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr sheuqkhof lafler taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr khawr-eu ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer khawr-eu Aqda Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer nae yafkale ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 10, yawhuiq 14, yawnyir 10 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq nuima paer-eu khmqmaq lafkhoer, Miqyaer-euq nuima paer-eu khmqmaq lafkhoer tafdui dui-eu Miqyaer-euq nuima paer-eu aqgaf jav uir yadawr taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqtav ghaqkhaer deuq khawr-eu yawryaq-euq maeqshi miqdzaq khawr-eu miqdzar jashuir nae khaeqnaeq gar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, mq bae mir bae maqbae minav-aer nae baetaq-euq mae. Yawrbav yawhuiq 38 yawnyir 4 khawr-eu 7, yawhuiq 38 yawnyir 4 khawr-eu 7 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar mirtsaq tanqkhawr bae ngae, nawr khawf khoergar jawr te lor. Garkawv khoer ngaq-anr jawr maeq sher. Mirtsaq tanqkhawr heu arhuini yabi huiq-awr, armanni yabi manr-eu aqsurghaq nae sharnoeq dov-eu la? Mirtsaq tanqkhawr heu-anr daeqtov taq-euq khawryeur aqsurghaq nae katur-awr, lafcoer-anr aqsurghaq nae gawqtawf taq-eu ta laer aer-eu mae. Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer armyavni jawr-eu maqsiq. Aerkhawf, myaq duidui mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer hawsher, Yorhaq nae yagaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq tersar, arsaer arlam ghaq-euq tersar-anr yagaq-euq mae. Dzoeqdzaq nuirmanq daefluf-eu jeqzaq khoer oeq mawr hawr-eu aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq-euq tiqjawq aqyawfmaf yawfluf mae. Aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gurgur-aer heulof-aer car-eu mae. Saef gar yadaq-eu yawryaq-aq, baoq khawr-eu pyurshuir myawqganq yaqsiq tsawrganr khawr-eu ghaq taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq, yawshaef khanqsaer huiq-eu jeq, jaceuq naeq-eu jeq, heudeuq-anr ya-eu geur mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sirnav gawqjawq jawqma-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe ghae lef-awr, Eqdoq mirkhanq-euq mqtav ghaqkhaer nanrma lof-aer aqyawf dovlar-awr, Paqlaq gawqjawq uqdu jawr-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawshaef byanaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer arher armuir ghaq aqyawf-euq tiqjawq jawrluf-awr, aqyawf-euq aqlaf armar laf-anr dof-eu miqlmr yurluf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 148 yawnyir 3, 148 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nanrma bala dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqguir khar caeq-eu dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Gordui dui-eu mq deuq aqyawf-anr jaceuq-awr, mq-euq khoertav paw jav-eu ircuf deuq khawf aqyawf-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 7 yawnyir 10, yawhuiq 7 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bif-eu deuq Sanqpaq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr khar siqnya mawf-eu jeq aer maeqnaeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq mirtsaq khoertav maqjawr-a. Sanqpaq tiq ghaq-iq yawqha-euq nyirpaq savma deuq khawr-eu manloq jamaw nya-eu deuq-anr teunav nav-aer katir katir-aer narhaq haw-eu baoq huiqdui dui-eu sanqpaq deuq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-euq uqtaf, teulof-aer tiq ghaq-iq maqnarhaq haw-aq. Nawq nae narhaq-eu dawq heudeuq-aq, khavdui dui-eu mirnae, Miqyaer deuq maqngeur nar, tsawrhaqzaq nawq-anr maqaer naeq nya-a. Miqyaer khoerdeuq khawf, tsawrhaqzaq naeq-aer maqjawr-eu beutawr laer aernaeq-eu gar sanqpaq yagaq ngae, nuima paer duidui-eu mae. Khoermirnae, Baqburloq meuq-anr kharjawr-eu sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bif-eu tsawrganr khar anr-eu deuq dawqtawvluf-anr saef-eu laer dawq biftaq-euq mae. Khoermirnae, tsawrganr anr-eu deuq-anr yasaef jir-euq law nar, Daqyeqlar hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq-anr khawf bisaef paq-aer tsaqlar-euq mae. Teumirnae, Daqyeqlar mqtav Miqyaer-anr shar-awr, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-awr, sanqpaq nae mav-euq yufma dawqtsuif-anr aer maeqnaeq-eu mae. Khoermirnae, sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bif-eu tsawrganr anr-eu khoerdeuq maqya shirni buq-ir-euq mae. Khoermirnae, Daqyeqlar Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Baoq huiq-awr tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir jaceuq-eu ma. Aryamq arlawr aqyawf tuvtaeq-awr, dzoeqdzaq dzaerpar yawf-anr jav-awr, yaqsiq nuiganr aqyawf bif-eu mae. Naf-euq dawqtsuif aqyawf panmaeq-awr, yawyanr-anr yaftaq-euq mawrnya-awr, yawfjawr-eu tiqjawq yawshaef bya-eu mae. Ngaq poeq ngaq bawr-euq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq-awr taqhuiq ma. Tsawrganr khawr-eu ghaq biflaf-awr, shardawq narhaq naeqlaf-euq uqtaf, sanqpaq-anr yatmr ler-eu dawq nawr ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae laer, Daqyeqlar Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, arhu hawr-eu nymq-mr khawf tiqkawv mae. Aqdui yapaq-aer ghae-eu jeq hawr-eu loq-eu yawqjeq navluf maqaer, nawq-anr keuvlar-eu laer ghae-eu shaqzanq jeq hawr-eu, nawr yadaq-eu keuvlar-eu shaqzanq jeq-anr, nawr Miqyaer-anr nuijan taq-eu lafkhoer tanqsar nar, nawr maqya nya-aer maqghae-a. Aqyawf nawq-euq shardawq-anr maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer armuir arsaer arlam ghaq-anr nae baetaq-euq khawf, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr bi jaceuq-eu laer baetaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer taef maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq deuq maqgui jircoer-eu lavsav karshuif lof-aer myaq-euq baetaq-euq khawf, aqyawf-anr bi jaceuq-awr, aqyawf-anr uqduq bi tanq-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq baenaeq laf-eu ghaq-anr uqduq maqtanq ni, naef yawsanr deuq-anr uqduq myaqmyaq ni tanq-awr, naef doer-eu lof-aer doer-awr, naef khaq-eu lof-aer khaq-eu mirnae, maqnoeq pov maqnoeq par-eu deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae, naef deuq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-ir-awr, yirtsov-aer nuisar maqya nyani yashaq-eu arnan tae mir larluf mae. Cawqdeuq-or, yanr-awq. Yeqsur-anr maqghoe maqjan-a siq laer ngeur nar, nymq-mr aryamq jav ngae nae janlar-awq. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq yawr bo zaqdeuq jawrgar dovle-awr aer-eu, Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni naef-anr tanq-eu baqdanae, Miqyaer jawr paw pyawq khof lar nyani, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu garkawv mqtav ghaqkhaer cafgaq le-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf zaq heudeuq-euq lafkhoer tiq ghaq-anr-iq yaeqbawq saerlu-aer taqghae nae, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawfmaf-anr khawluf-eu mqtav ghaqkhaer mq khoertav jawr-eu ngaq Da-euq myavpyawq-anr aqmyanluf khawluf mae. Yeqsur aer-eu, Mqtav ghaqkhaer 12 maf dzaeqni-anr nymq-mr ngar jawrgar khaerlef ni, ngaq Da-anr ngar maqsar yanya laer nawr noeq te lor. Aerkhawf, ngar khoerlof-aer sar nar, heulof-aer yapyeuf lar taef-a laer boftaq-euq Jarlif deuq aqjox-aer byanlar nya-eu laer, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 22, yawhuiq 12 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yir of-eu gawqjawq-anr larkeuv taq-euq mae. Gawqjawq heujawq-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq meuq mae. Mq khoertav-euq Yeqlursaqlaeq meuq khawf ngeur mae. Maqgui jircoer-eu mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caertavni uiqler duq khawf ngeur mae. Mq khoertav-euq jalar lafkhoer tsawrmyanr bofanr taq-euq daef baebae le-euq tsawrhaq deuq uiqler duq khawf ngeur mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq jawrduq khawf ngeur mae. Byanlar-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq saflar khawf jawr mae. Dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq Yeqsur khawf khoergar jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, mq-anr nae mirtsaq khoertav gale taq-euq aqguir tiqsiq-anr ngar yamawr-euq ma. Aqguir khoersiq-anr Maqli ir-eu duqkhanq-eu manqtawf tawfdur bif-eu mae. Yorhaq aer-eu, bisiq bimawr-eu yawqjeq yawq mq-anr ngar yamawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma tiq mawr dovle-euq mae. Byavyanq teumawr-aq, uqduq siq siq tsof-awr, uqcoer tser coer tsof-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov siq siq khovluf mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr-anr tiqbymr-anr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav bi anr lef-eu mae. Aqnyir ciq-eu laer ghae-eu yaqmiqzaq khoerghaq-euq zaq daefle ngae, zaq khoerghaq-anr yadzaq ni byavyanq khoermawr yaqmiqzaq khoerghaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae-euq-aq, aqyawf-anr uqduq bi tanq-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq maqaer, mawrnya-eu deuq khawr-eu maqmawr nya-eu deuq maqaer, nuirmanq manqma deuq, sanqpaq deuq, uvlanr-eu deuq khawr-eu baoq huiq-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer nae taef-aer baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf Kali-eu gharduq baetaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer javduq-anr sheuqghae ngae, aqyawfmaf-anr kakhof-awr sheuqghae-eu ghaq, shaq-eu yanq-eu deuq daq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr bibyan lar-euq-aq, tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Bimuiq bishawr lar-eu ghaq khawr-eu aqyawf nae bimuiq bishawr lar-euq deuq, tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer dovlar-euq mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer-anr jaqlaer lof-aer bipyeuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu deuq-anr miqdzaq lof-aer bipyeuf ma laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-awr yawzeu baw-awr, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf nawq-euq nuinoeq nuilov lof-aer nawq nae baetaq-eu mae laer aer-eu mae. Povlav paqlav-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yangeur, nawq-euq nuikhanr nawmaf mrnyaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shirngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ghoflaf paqlaf-euq ngaqbawr-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr ma-aer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer, ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer, ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyaq jir tiqyaq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar